Hola queridos seguidores. Bienvenidos a mi canal. Es un placer estar de vuelta con ustedes después de un largo descanso. Antes de empezar con el vídeo, no olviden suscribirse y activar las notificaciones. En la sección de comentarios, díganos qué famoso les gustaría ver en nuestro canal. Les enviaremos nuevos vídeos. Vean mi vídeo hasta el final para mantenerse al tanto de todos los detalles. Y no olviden compartirlo. Disfruten. El exitoso actor Kvon Tattletoo ha firmado un contrato publicitario récord de $2,5 millones con un banco. Tattletoo, quien se prepara para regresar a las pantallas con nuevos proyectos, ha causado sensación en el mundo del entretenimiento con sus ganancias. Kvon Tattletoo, quien se ha convertido en una marca no solo en Turquía, sino también a nivel mundial gracias a su actuación y carisma, ha firmado un contrato que ha revolucionado el mundo de la publicidad. La cantidad que el famoso actor, cuyo regreso a la pantalla es muy esperado, ha ganado gracias a su colaboración con un banco, se describe como un récord. Kvon, un fenómeno publicitario, ha causado furor en el mundo, $2,5 millones. Según el periodista Mehmet Uestunda en el programa Hablemos, Kvon Tattletoo se ha convertido en el nuevo rostro de la campaña publicitaria de un importante banco. La cantidad que recibirá el famoso actor por esta colaboración estratégica, que durará un año, asciende a la asombrosa cifra de $2,5 millones, aproximadamente 85 a 90 millones de liras turcas. Esta cifra es una de las mayores ganancias que una celebridad turca ha recibido por un solo acuerdo publicitario en los últimos años. Nuevos proyectos en camino, volveré al público muy pronto. Tattletoo, quien aspira a ser el centro de atención no solo con anuncios, sino también con su profesión principal, la actuación, recientemente dio buenas noticias a sus fans. El actor, quien fue fotografiado saliendo de un local donde se reunió con amigos cercanos, declaró: "Los preparativos están en marcha, todo va bien, nos reuniremos de nuevo muy pronto con nuevos proyectos". Etapa de finalización, afirmó que los proyectos, que se encuentran en fase de preparación, se oficializarán muy pronto y se compartirán los detalles. Con ingresos publicitarios astronómicos y señales de nuevas series y películas, Kvon Tattletoo parece estar listo para dejar huella en 2026. Tormenta en el mundo de la publicidad, un acuerdo de $2,5 millones revoluciona la agenda. Kvon Tattletoo, una de las estrellas indiscutibles más poderosas de la televisión y el cine turcos, ha vuelto a acaparar los titulares de la prensa sensacionalista, no por una producción que protagonizó, sino por un enorme acuerdo publicitario que firmó. El acuerdo publicitario del exitoso actor con un banco, por la asombrosa suma de $2,5 millones y descrito como un récord, ha tenido un impacto devastador en el sector. Tattletoo, quien se ha convertido en una marca sólida tanto en Turquía como a nivel internacional gracias a su actuación, carisma y prestigiosa imagen que ha mantenido durante años, ha inaugurado una nueva era en el mundo de la publicidad con esta iniciativa. Más que un simple anuncio, una colaboración estratégica. Según información compartida por el periodista Mehmet Uestunda en el programa Hablemos, Kvon Tattletoo ha firmado un acuerdo integral de colaboración de un año con uno de los principales bancos de Turquía. Se afirma que este acuerdo no es solo un simple acuerdo publicitario, sino que Tattletoo se ha convertido en el centro de la nueva estrategia de comunicación del banco. Esta colaboración, que abarca una amplia gama de áreas, desde anuncios de televisión hasta campañas digitales, contenido para redes sociales y proyectos especiales, le reportará al famoso actor un total de $2,5 millones. Esta cifra, que equivale aproximadamente a 85 a 90 millones de liras turcas al tipo de cambio actual, se ha registrado como una de las mayores ganancias de una celebridad turca por un solo acuerdo publicitario en los últimos años. Fuentes del sector destacan que este acuerdo es sin precedentes tanto en coste como en alcance. ¿Por qué Kvon Tattletoo? El refugio seguro para las marcas. Es bien sabido que no todas las celebridades del mundo de la publicidad cuentan con presupuestos tan elevados. La característica más importante que distingue a Kvon Tattletoo en este sentido es su sólida trayectoria profesional, que ha mantenido durante años, y su capacidad para evitar escándalos. Tattletoo, quien selecciona meticulosamente los proyectos en los que participa y no ha perdido ni un ápice de su popularidad, incluso tras largos periodos de ausencia, es considerado una inversión segura para las marcas. No solo en Turquía, el famoso actor, con una amplia base de seguidores en Oriente Medio, los Balcanes y Latinoamérica,
ofrece a los anunciantes una influencia global. Por lo tanto, se afirma que el acuerdo abarca no solo el mercado nacional, sino también los objetivos de comunicación internacionales del banco. Lluvia de comentarios récord. Tras el anuncio del acuerdo, se desató una lluvia de comentarios récord en redes sociales y en las columnas de chismes. Muchos usuarios elogiaron el éxito del famoso actor con comentarios como: esta figura le sienta bien a Kıvanç Tatlıtuğ y es la personificación del concepto de estrella en Turquía. Representantes del sector publicitario y de los medios de comunicación afirmaron que este acuerdo demostraba una vez más el valor de las celebridades turcas a nivel mundial. Su principal escenario son las pantallas, cuenta regresiva para nuevos proyectos. Aunque ha estado en las noticias por sus acuerdos publicitarios, Kıvanç Tatlıtuğ, como siempre, se centra en la actuación. El famoso actor, al responder preguntas de la prensa en un evento donde se reunió recientemente con amigos cercanos, hizo declaraciones que entusiasmaron a sus fans. Al responder preguntas sobre nuevos proyectos sin especificar una fecha, Tatlıtuğ afirmó que el proceso de preparación está en curso y dijo: todo va bien, los preparativos están en marcha. Volveremos al público con nuevos proyectos muy pronto. Esta breve pero clara declaración se interpretó como una señal de que el esperado regreso a la gran pantalla es inminente. ¿Serie o película? Rumores tras bambalinas. Según información que circula en la industria del entretenimiento, Kıvanç Tatlıtuğ tiene entre manos una ambiciosa serie de televisión y un proyecto cinematográfico de coproducción internacional. Ninguno de los proyectos se ha finalizado oficialmente aún, pero fuentes de la industria coinciden en que Tatlıtuğ volverá a presentarse ante el público con una producción de alta producción que causará sensación. Se dice que tiene en agenda proyectos preparados especialmente para plataformas digitales, y el actor está evaluando cuidadosamente las ofertas en este campo. El enfoque de Tatlıtuğ de pocos proyectos, pero efectivos en su planificación profesional aumenta aún más las expectativas. Gestión de imagen, no ganancias. El acuerdo publicitario de Kıvanç Tatlıtuğ destaca no solo por sus altas ganancias, sino también por su gestión de imagen. Las marcas con las que se asocia al famoso actor generalmente se asocian con confianza, prestigio y calidad. Ser elegido para un sector tan serio y corporativo como un anuncio bancario ha confirmado una vez más la credibilidad de Tatlıtuğ ante el público. Según información obtenida de su círculo cercano, Tatlıtuğ evita específicamente ser alguien que acepta todas las ofertas en su carrera. Por lo tanto, cada trabajo se considera parte de una estrategia a largo plazo. Un año que dejará huella en 2026. Con ingresos publicitarios astronómicos y el próximo anuncio de nuevas series y películas, Kıvanç Tatlıtuğ ya se considera uno de los nombres que dejarán huella en 2026. El famoso actor, que ha logrado mantenerse en la cima durante muchos años sin perder popularidad, sigue encarnando el concepto de estrella con cada paso que da. Con campañas publicitarias que rompen récords, señales de su regreso a la pantalla y una sólida planificación de su carrera, Kıvanç Tatlıtuğ ha demostrado una vez más que no es solo un actor, es una marca por derecho propio. El mundo del entretenimiento se pregunta ahora, ¿cuál será el próximo paso de Tatlıtuğ? Si quieres estar al tanto de muchas más celebridades, no olvides seguir mi canal. Nos vemos en los próximos vídeos. Adiós.